Welcome to Muhokwata for Mr. Ejiro. God bless you. Yes, Canopy, Atage, Alea, Ilo Church. We condemn you that, my Ilo. God bless you. Yes, Canopy, Ahaneba. Because my brothers, we thank God our in-laws made us fine. Otherwise, eh, Chirenini. Nanyanai 2 minutes, and then we mother Bella, please. Any, and then we mother Bella, just 2 minutes, please. Eh, well, eh, can they hope one in one hand one? Eh, me and God bless you for being us. Because, the organi, Nabaye, my shame, and your way for poor, don't forget. But I'm not commanding you. Thank you, sir. Mama came to the palace. Thank you very much. Because Tony, do we have brochure? Don't forget brochure. I want a copy, please. I need 2 copies. Ikrombe Sena. The church is not far fetched from this arena. Giga church, yeah, chigare. Come and see when chigare. A wonderful Catholic church, built by God. The most important thing here, let's go. Yeah. Thank you very much, dear.
La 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 la